My people, my people, my correlistic people, una good morning, una good afternoon, una good evening. Hey, hey. Na that time when una take come see our video, na that time we take dey hail una. Na that time we take dey salute all of una for inside this place. So, hey, hey. Tori don land our ear again. Now I say, as I hear this story, I must come tell una, make una see how the thing take sup o. Regina Daniels don come reveal so many secrets to us, my people. Make una sit down, make una cack, make una dey throw popcorn for mouth, make I dey yarn una tori. Before I go go on, take yarn una wetin sup. Hey, hey. If una just dey see our video for the first time, my brother, my sister, na the better place you dey o. Na the right corner you dey. Just help us touch on the subscribe button, knack notification bell. As you do these two things, gbas gbos. When we drop video here, na you dem go first notify say see as e dey sup. You go come dey see am, dey tell people say see as e dey be. My people wey don sub already, may God bless una. Make una help us dey share our video, help us dey like wetin we dey do here. Make una still help us dey tell who never hear say see wetin dey sup. Make you drop your comment. Hey, hey. No be small something o. Una know the gbas gbos wey dey go on between Chika Ike and Regina Daniels. Regina Daniels come come out come say all these ones wey e dey even dey sup, e no sure say Chika Ike go fit last with her husband away. Say if she tell us so many things wey she dey bear, my people, my people, una go open mouth, my people. Now she come talk am say the man wey dem dey call Pa Ned Nwoko for the other room, e say the man no dey do well. My people, now we say this one na big fabu. Say we no go believe am. Regina Daniels wan just use this medium or this way to take drive Chika Ike away. Ewo, my people, she say she dey do plenty work for that gbola to dey stand. My people, una dey hear tori so. No be small something o. Now so e come be like say na suffering and smiling. When dem dey talk am say na money na this girl marry, we bin no first believe, but some kind words wey dey come out for im mouth as Chika Ike dey follow am drag the man so, e come make us dey wan believe one kind one kind o. E say Chika Ike wey im know for inside location, for inside, you know say dem be colleagues, so dem dey know their strengths, dem dey know their weaknesses dem. Dem say Chika Ike wan just use this belle take hold im husband, take come divert the husband mind and face from am. E say Chika Ike no go fit bear wetin e dey bear for the other room. Hey, hey. Now we come say wetin you come dey bear for the other room? When e make that statement, so many insinuation come dey come up. So many people dey read am. You know say I tell una say inside this our channel, wetin we dey do when we drop news here like this, gist here, when dem drop am, we go come help dem analyze am. We go come help dem arrange am, take talk am. When she make that statement say she no go fit bear, that is, Chika Ike no go fit bear wetin she dey bear for the other room. Now we come say, abi the man no dey man enough? Abi the man no dey sabi throw? My people, so many things na come dey run through our mind. Now we come talk am say, hey, yeah, see small girl of 18 years wey dem carry give man of 70 something years. My people, she no even enjoy anything. She no know wetin be love life, my people. Because this one wey e dey so, na money life na she dey o. There is nothing like love life, na money life na she dey for inside that marriage. My people, when dem talk am say not all that glitter is gold, eh? You go see this one marriage, you say if to say na me, some people don dey even dey say, God send Pa Ned Nwoko my way o. Whether na even 90 years, so far the money dey flow like this. My people, can you take it? When you remain there, you no go fit comot say I don tire. That be the one Regina Daniels dey so. Dey say, for the fact say she no go fit comot say she don tire, come be like say dem don use, dem take do sacrifice, say na this man you must stay with forever. Whether the thing work, e no work, you must remain there, my people. Now dem come talk am say Regina Daniels now dey go through a whole lot, but e no go fit talk. Na I wan take talk when Somadina tell am that time say e wan marry am. Na so she shake hands go this side, shake hands go that side. I can't wait for you. I'm 18 years, you are 20 years. When will you now come and get ready to get married to me? I now have somebody that want to marry me. Say, dem say Somadina open mouth in shock when e see the man wey be like say e babe dey tell am say e wan marry. The thing shock am. As e take shock you, dem say na so e shock the guy o. Say the guy come come dey say, ah, wetin dey sup, wetin dey sup? Somebody old enough to be your grandfather. She say na her choice, but that choice no choice again. My people, no be small. I no wan come talk am say Regina dey regret say no wan marry Soma, because Soma don move on. Una dey hear me na? Soma don move on, don carry e kaya, e don go. If you even call Regina for where Soma dey, Soma go tear race based on wetin Regina do am. My people, wetin this girl dey go through now so, na because of say e no enjoy her youthful age. This girl no even friend boy tey. Una dey hear me? Because Pa Ned Nwoko say na virgin she dey wey take marry am. Na 3 weeks dem take prepare for marriage. My people, there was nothing like courtship. Make I know you, make you know me, my people. Una dey see the drama for inside matter na? Hey, hey. No be small something o. Wetin we dey hear, dem come talk am say Regina dey regret now. Regina dey say if to say e know, e for hear the word of Somadima. Una dey hear matter na? Say because Somadima tell am say, you are doing what you will regret in future. Say be like say the future don dey happen o, e never even go far for inside the marriage, never reach 5 years o. Future don come to play now o. She don dey regret o. Dey say Chika Ike, e no go fit endure wetin she dey endure. You know why she make that statement? She married as a virgin, so she no test other people to know how the strength of other people be. You dey see am? But Chika Ike na wild girl. That one, e eye tear from here reach the other side. You dey see am? Now e come talk am say Chika Ike wey be like say don wide, e don know wetin be the other thing well before e come enter marriage. E no go fit bear. When e don enter, na race e go take comot. My people, no be small something. But Regina Daniels dey give herself applaud based on say she don dey for 3, 4 years now. Una know say the marriage don dey go 4 years. She don dey for 4 years. She don stay inside. She don fit dey bear. Why she dey fit bear? Because she no shook, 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 shook for everywhere before she marry Pa Ned. Na Pa Ned na im disflower am. Una understand? Na Pa Ned na im let am know wetin dey call that thing. You understand? So na im make am fit still dey bear. Anything Pa Ned tell am say do to make the gbola stand, e go do am. Anything Pa Ned tell am say do to make you dey in the mood, e go do am. E say if na Chika Ike, Chika Ike no go fit for all this one so, because Chika Ike too matured, e too get sense, e too wise, my people. And Pa Ned so na, whether na all those attributes e come see for inside Chika Ike body, wey come make am dey dive, dey follow am now sef so, we no come know. As I get information, I say make I come tell you say Regina Daniels don provoke o, don come out come talk say all these ones wey Chika Ike dey raise shoulder say wan marry, wan marry, e no go talk again, make Chika Ike enter. E say wetin she, Regina Daniels, dey endure for the other room, Chika Ike no go fit endure. As I get am, I say, I must come tell una, make una no forget to share our video, make una no still forget to drop una comment concerning this video. Una stay out of trouble. Una bye bye o. See you.